Dus e skol den mi bario e tempu ei tabata Rosa College. Einan mi a bai basisschool. Ami tabata na kleuter den e kura di skol mes. Anto e despues di a kaba basis mi a bai Maria College Mavo. I despues di esei e tempu ei mi tabata tin dos choice di bai havo òf bai apa. I na kaminda pa bayendo inskribí mi mes pa havo, mi a wak ku tabata tin chèns pa bira kleuterleidster. I ora mi a bira kaminda bai na e otro banda inskribí pa e loke mi tabata ègt kier a hasi, ku ta kleuterjuf. Despues ku a kaba ku e studio, kua ta e skol ku Juffrouw Nelly a bishita dus komo promé nos ta bisa trabou? Trabou. Mi a slag na e tempu ei na 81, ke men 42 aña pasá. E tempu ei mi a haña trabou na Boneiru, Orchidia Kleuterschool. Einan mi a traha un aña i despues mi a bin bèk Aruba. I despues ku mi tabata na Aruba, e tempu ei ora bo kasa bo ta haña eervolle ontslag, ke men mi no a traha vast, pero si komo invalster diferente kaminda i na diferente schoolbestuur. A casa tin yu? Sí, mi a despues di a bin fe Boneiru, di a traha un aña, mi a casa na aña 82. Despues mi a val in un temporada i despues e yunan a bin na 84 ku 85 i e ora ei mi a para full. Dus mi e prome kuater añanan di mi yunan mi ta bisa mi tin e privilegio, mi ta tin e privilegio di mi mes por a kria nan. Anto e tabata un escogencia consciente y ora cu mi ta corda akinan mes pa casualidad mi a bin inscribi mi yu muhe cu tabata bay haci 4 aña pa e scol publico kinan. E ora e cabesante cu a inscribie e tempo ey a haya sa cu mi ta un juffrouw di scol. Anto el a bisa mi, "Nos ta man na cabes buscando juffrouw di scol." Ke mi manera mi a inscribie, un luna despues mi a cuminsa traha akinan mes como invalster. E tempu ei kon tabata yama e skol aki? E tempu ei net Reina Beatrix Kleuter a move pa e edifisio aki. E edifisio aki tabata net un ratu será, pasobra e tabata Magrietschool. Anto e ora Reina Beatrix Kleuterschool a bin ku su tres klasnan akinan. Kon a yega na e nòmber di Arcoiris? Wèl, ora ku e skol a bira un skol, el a kuminsá krese, e tabata un skol independiente, tur hende mester a pensa un nòmber pa e kleuterschool. I pa bisa bo bèrdat, ami no ta un hende di asina kreativo pa imaginá, pero a pasa algu pekuliar e mainta aki, unda ku ami tabata nèt m'a yega skol, m'a parker, a tabata asina un regenboog grandi. M'a bisa, "Wow!" I mi a haña manera un inspirashon, no puntra mi, sobre mi no ta un hende di traha ku esei, pero m'a kuminsá skirbi. Mi a kuminsá skirbi i mi a relat'é full na koló ku nos muchanan, nos kleutersnan, kon e koló ta yena nan bida i kiko tur ta e meaning di tin un rainbow, un speransa, kosnan nobo, kosnan kolorido i bunita. I m'a yen'é i m'a entreg'é den e box. Mi n' pensa nada mas. Despues ora nan a bisa e ganador ta un hende ku a skibi arcoiris, mi a bisa, "Pero ta ami a skibi esei." I mi a sinti mi asina honrá di por a duna e skol ki su nòmber. I tabata e jefrou ku tin mas aña e tempu ei trahando kaba einan. Dus ora ami a kuminsá na aña 88, tabata tin tres jefrou hende grandi i ami tabata e yòn meimei di nan. I wak e añanan a pasa, awor ami ta esun mas grandi, pa mi no bisa mas bieu. I tur mi tim ta yòn yòn, ke mi wak kon e añanan a pasa, transkurí, asina. Si nos papia over di generashon, kon Juffrouw Nelly ta wak e generashon di tempu aya ku awe den 2023? Oké, mi por bisa ku tin un gran diferensia. Pa bo tin djis un idea, e tempu ei e klasnan ta di 35 alumno. Muchanan mayoria biaha ta bini di kas pa skol. Nan no a pasa un crèche òf un opvang. I hopi mama no tabata traha e tempu ei. Ke men nan mes ta atendé muchanan na kas i djei nan ta bin skol. E muchanan ta otro, tabata otro, pero e mucha tin algu en komun. Nos tur komo hende, e nesesidat di wòrdu stimá, di sinti ku e ta wòrdu apresiá, di sinti ku e ta wòrdu skuchá. I esei no a kambia, pero si e kondishon ku nos muchanan ta lanta aden a kambia. Awor ki mayoria di mayornan ta traha mama i tata, dus e tarea pa e maestra di skol ta un tiki mas intenso ku promé na ya. Djis pa bo tin un idea si promé bo ta tin 35, awor ki nos ta bringa pa klasnan chikitu, pa tur e situashonnan ku ta presentá, pa bo por yuda tur e muchanan ei di trempan. Na e edat aki ta e edat di forma e fundeshi, forma e balornan ku mañan nan tin ku sigui traha ariba dje. Mi ta duna Juffrouw Nelly e ultimo palabra di gradicimento y un palabra di conseho pa e futuro docentenan. Kico ta locual Juffrouw Nelly ke bisa? Ok, mi ta sumamente gradicido na prome lugar na Tata Dios cu a permiti mi cumpli cu mi deseo, pasobra di yong mi tabata sa cu mi tabata kier a bira juffrouw, cu mi por a logr'e y cu mi por a traha asina hopi dushi tempo. Mi añanan di trabou ta duna mi bunita recuerdonan. Mi ke gradici mi casa cu semper tabata para banda di mi, y eigenlijk ora cu mi tabata na Apacaba, nos tabata namorá di otro i e tabata yuda mi ku tur e trabounan, tur e handvaardigheidnan. I ora mi a haña mi klas, tur ora mi por a konta kuné. Despues mi yunan semper ku tabata un sosten pa mi, mi famianan, mi otro amiga, koleganan ku semper a yuda hasi e mihó vershon di mi mes. E konseho ku mi por duna ta ku ora bo ta stima loke bo ta hasi i ora bo trabou ta bo pashon, e no ta un peso. E ta bo ta hasi el ku ku hopi gratitut pasobra bo ta gusta kiko bo ta hasi. Ke men ami lo bisa tur hoben kis un trabou unda abo tin plaser aden, loke abo ta gusta di hasi. E trabou di maestra den aña 2023 no ta esun mas fácil mas, so nos ta haya hopi retonan. I loke ami ke pidi ta pa e instancianan ariba, gobierno, DPS, sigui ekipá e kleuterscholennan. Paso hopi biaha nos ta wòrdu lubidá un tiki. Tur kos ta bai pa e otro skolnan. Dus i nos mester di tur espesialistanan den kas pa yuda nos, mas asistente, mas guia den skol. Ora maestranan ta pegá ku trabou, loke nos ta ervaar, muchanan den sierto difikultat tin asina un burokrasia promé ku bo haya e yudansa di e spesialistanan di afó. Einan mi ta haya nos tin ku baha i ta mas atento pa yuda e maestra den su trabou diario.